Etia aji la khobor tu janai di ase. Bola ase, PDA government aro NPF taijon pra mili kena kuntu all party government under the nomenclature United Democratic Alliance kona khulishe. Etu hua ek din piche te Nagaland Pradesh Congress Committee laga President K Tiri pra koi ase ki etu tu hoile United Deceivers Alliance eneka matibo lage eneka koi ase. Etu kile moi apni ke explain kurina jabole ase. Tar pra Nagaland Post logote koina kotha kurina koishe koa ase ki etu kuntu highly unusual aro anti-democratic laga move ase, kuntu tu hoile Naga political solution laga naam te pra tahan join kuri ase. Etu tu hoile khali manu khan ke pagala banai dibole nimite ase aro moikhan laga solution tu hoile deri kuri dibole karne hi ase eneka koi ase. Aro NPCC laga president pra etu bi challenge kurina koi ase. Joint statement etu PD aro NPF khan pra dia la opor te ki tahan pra Naga political issue laga opor te etu join kurishe koa laga opor te bi tai challenge kuri ase. Mister Tiri pra etu bi bishi sapha pra koi ase ki etu tai jon PD aro NPF aina join kuria laga tu hoile etu ekta opportunity bisaria laga hi ase. Naga political issue karne nahoi, hoile bi Nagaland political issue nimite ase eneka koi ase. Tai pra etu bi koi ase ki PD aro NPF tai jon ahi kena join kuria laga tu hoile nijor nijor laga interest etu cover kuribole nimite hi aha laga ase eneka koi ase. Tai jon pra etu several thousand crore rupees laga dan government aro PDA regimes te etia kuntu kam kuri ase. Etu majo te kotha kotha NIA khan pra nohole CBI khan pra investigation kiba corruption kura laga te, poisa loss kura laga te, use kura laga te, aha time te protect kuribole nimite hi ase eneka claim kuri ase. Tai pra etu bi koa ase ki etia kuntu notun government UDA koina khulishe, etu pra tu hoile Naga political groups khan logote eku impact nahobo, eku kam najulibo eneka koise. Kile mane NSCN-IM hobi, NNPG hobi, tahan nijor nijor laga agreements khan tu hoile Government of India logote through interlocutor logote pra sign kuri luishe eneka koi ase. Tai pra etu bi koi ase ki Naga manu khan pra tu hoile PDA la government khan logote confidence tu hoile loss hoi jaise eneka koi ase. Tahan pra Naga manu khan bhal nimite eku bi kam kuria nai eneka koi ase. Aro tai pra etu bi allege kuri ase ki legislators khan tu hoile khali poisa khan tu hoile alag alag budget te pra ola laga, etu khan khabole laga hi maksad ase, nahole Nagaland laga development laga opor te bhabana hi nai, khali Kohima aro Dimapur te hi olop solop bi kuri ase, etu pra alaba alag te nakuri eneka claim kuri ase. Aro tai pra etu bi koa ase ki PDA khan pra tu hoile change is coming koa laga opor te visible nahoi ena koa ase. Tahan laga change tu hoile dikhibole napare laga ase ena koa ase. Aro CAG khan pra alag alag report thalishe, etu poisa tu hoile fraud pra etu misha mishi pra olai kha laga alag alag khichim khichim etu pointed out kurishe ena koa ase. Hoile bi etu laga bawajud bi state government khan pra tu hoile etu Lok Ayukta laga appointment kuribole deri kuri di ase ena koa ase. Kile mane etu corruption cases tu hoile cover up kuribole karne eneka koi ase. Aro tai pra etu bi koi ase ki state government khan pra tu hoile project laga reports khan tu hoile misha mishi pra banai kena India laga government khan logote bi deceive kuri di ena koa ase. Tahan ke bi thokai di eneka koi ase. Aro etu khan sob tu hoile intentionally kuri ena koa ase. Manu khan ke bi eneka thokai dibole karne ena koa ase. Etu karne United Democratic Alliance nahoina United Deceivers Alliance koina hobo lage tahan la naam tu eneka koi ase. Aro kuntu etia AK Mishra Nagaland laga interlocutor ahi ase, moikhan Naga manu khan laga. Etu manu hoile bi Government of India laga kotha te hi tai tu kam kuribole ase, tai nijor ekla para kuribole nahoi. Etu karne tai para kiman tak etu Naga political groups majo te etu change tu hoile anibole paribo, age lui jabole paribo, etu bi koi ase tai para. Aro Working Committee Naga National Political Groups khan para tu hoile etu deeply disturb hoi kena ase ena koa ase. Indian laga intelligence agencies khan para tu hoile tahan para Myanmar te para banduk kini ase koa la opor te. Tahan para koi ase ki etu Indian laga agencies khan tu hoile tahan laga adat ase ena koa ase. Hodai misha mishi laga ena stories banai kena moikhan Indo Naga laga peace process tu hoile bia kuri dibole karne eneka koi ase. Aro etu bi ekta wajai hobole ase, wajai ase ena koa ase ki problem tu hoile anibole tahan para koshish kuri ase ena koa ase. WCNNPGs khan para etu bi claim kuri ase ki Naga manu khan Myanmar te thaka khan tu hoile etia bishi muk para kobole napare laga Myanmar junta laga under te dukh pai ase eneka koi ase. Since etu sal February te para public khan, innocent civilians khan tu hoile bishi morai di ase aro arrest kuri loi ase. Aro thousands of Naga manu khan tu hoile Indian side te etu Naga homeland te ahina thaki ase ena koa ase. WC khan para koa ase ki etu moikhan laga kukai bhai khan ke modot kuribole nimite kun laga permission bi nalobo ena koa ase. Kile mane tahan tu hoile humanitarian crisis te ase ena koa ase. Such as kha laga aro clothes khan, kapra thalia laga, etia rest kuribole shelter, etu khan tu hoile ekdam basic requirements ase ena koise. Tu etu khan tu hoile continuously tai khan modot tu di thakibo ena koise. WC khan para etu bi koi ase ki tai khan laga brothers and sisters khan, yate moikhan Naga manu khan laga brothers and sisters khan ke tu hoile eneka bhuk para aro disease para muribole nadibo eneka koi ase. Indian military agencies khan tu hoile ena tai khan laga nijor nijor story kobole mon thakile kobole dibi. Hoile bi tai khan para tu hoile basic needs khan tu hoile nijor laga manu khan logote tu continuously eneka di thakibo eneka koi ase. Aro the National Statistical Office para ekta notun survey lua la hisab te koi ase ki moikhan Nagaland te bosti side phale jaina thakia khan tu hoile the incidence of the indebtedness na hoile the percentage of the indebted households khan tu hoile bishi kamti ase koa ase. India laga union territories na hoile states majot te sobse kamti ase na koa ase. Hoile bi etu laga hisab te institutional khan te para kota kota bank khan te para loan lua laga poisa alak alak kisim te para aha la bi bishi kamti ase eneka koi ase. Kunba manu jane nai koile etu mane baki thake la koa ase. Ekta laga ghor para kiman baki thaki ase, manu logote dia bole thaki ase, na hoile bank te loan lua la thaki ase, etu khan laga hisab te para koi ase. Etu tu bishi kamti ase na koa ase. Hoile bi moikhan Naga manu majot te hoile bi town te thake khan, urban areas te thake khan tu hoile 10.1% ase eneka latest All India Debt and Investment Survey 2019 laga hisab te janibole pari ase. Survey lua la hisab te koa ase ki India laga states aro union territories choita majot te moikhan Nagaland bi mili ase eneka koi ase. Aro overall etu survey lua la hisab te moikhan Nagaland te IOI tu hoile 6.5% ase na ase total household laga hisab te. Tate etu cultivators kun khan kheti kam kuri ase na hoile non cultivators bi mili ase ena koa ase, kheti kam na kura khan bi. Moi apni ke etu la opor te aji din te laga video te bi koi dise ki central government khan para tu hoile ekta e-Shram portal koina khulise, kuntu te informal na hoile unorganized sector te kam kura manu khan registered kurina rakhibole karne koi ase, so that corona nishina alak alak India te kali porson dukh aha time te apna bank account te directly modot tu thali dibole ase, poisa tu modot dibole ase. Etu karne apna bi registered kurina rakhibole bishi zarurat ase. Moi apni ke olop age te jana dikhai dibo. Moikhan Nagaland te para 6196 manu hi etia tak registered kurina ase eneka koi ase. Yate moi apni ke dikhai dibo mon ase, 1-2 minute te para hoi jabole laga ase. Baba ama khan internet cholabole najana khan tu hoile nijor la bacha na hoile jana manu ke koina kuribole dibi. Yate Google te jana search kuribi e-Shram koina, first te ahibo, last te sabi gov.in koina thakila. Na hoile alag fraud te bi jabo pare ase, etu karne hodai gov.in thakibo lage, government laga ase koile. To yate khulise koile simple thaki ase, registration tu totally free ase koina likhina ase. Already registered kurina ase koile update te jaina kiba correction kuribole thakile kuribo pare ase. Nahole ekbar bi kura nai koile tate click kuri dibi register te. Aro tate jaise koile tai yate sabi apni ki ki lagi ase documents khan yate likhina ase, Aadhaar number lagi ase, aro Aadhaar aro mobile number tai jun link kuria laga mobile number lage. Kila mane tate OTP ahibole ase etu karne. Aro apna bank account laga details khan thalibole ase. Aro apna age tu le 16 years para 59 majot te hobole lagi ase. To etu hi lagi ase, apni documents alag eku nalage. Yate likhi ase sabi, "Aadhaar link mobile number is preferred" koina ase. To tate apni number thali kena captcha thaki ase, etu lagaise koile send OTP te click kurise koile OTP ahibo. Moi etu khulibo naparibo, kila mane moi tu yate register kuribole nahoi etu karne. Etu khulia pichete apni logote details, apni laga sal khan nishina, bank account detail mangibo, etu thalibi, submit kuri dibi, hoise, success hoi jabo. Apni logote message pabo. Iman sosta ase etu karne apni khan bi kuri lobole janai di ase. Ki jane kali porson age te jaina dunia tu ki hobo najane etu karne. Aru next ase, UN Secretary General Antonio Guterres para dunia manu logote warning dina koi ase ki dunia tu le catastrophic pathway tu le 2.7 degree C heating te jai ase na koise. Etu laga century khotom hoa pale para iman tak punjibole ase na koise, unless etu thun laga countries khan para takhan laga bhari tu kumti hua nai koile ena koi ase. Yani takhan para emissions khan, smoke khan nishina factory alag alag te para uthibole dia laga alag alag etu environment ke harm kura laga etu kumti na kura tak tu ena koi ase. Tai para tu le UN's Climate Agency, UNFCCC khan para ekta publish kurise National Climate Action Plans koina. Etu hua pichete koa ase, kunu tu le 191 countries para sign kuri kena submit kura laga ase. Aru etu nishina laga related August te bi report paise na ase, 1.2 degrees tak etu dunia laga temperature tu le punjibole ase koina. To etu nishina bishi gorom hoise koile koa nishina dunia tu le moikhan kha la khan olai khabole naparibo, tu etu para dunia tu ki hobole ase, moikhan kobole napare laga ase. 49% global emissions khan tu le 113 countries te para ase ena ase. Kuntu countries khan tu le European Union aro US te para bi mili ase ena ase. Etu karne tai para koi ase ki by 2030 aha 10 sal te para 45% tak kamti kuribo lagi ase ena ase. Eneka hua nai koile ekdam sapha para dikhibole pari ase ena ase. Dunia laga temperature tu le, gorom tu le bishi increase hoi jabole ase ena ase. To aji laga khobor tu le eman te ase. Apna video tu khushi paise aro important lagi ase koile apna families aro friends khan logot bi share kuri dibi. Moi laga kam khushi paile like kuri dibi aro notun manu ase koile subscribe kurina bell icon dabai rakhibi. Hodai etu nishina important news update miss na kurina sabole karne. Moi apni next episode le log koribo. Till then, apni sob manu stay strong, stay safe, pray for the world, Konalem, Nagaland.